Tá mo chara gobnit in seán dhéanach lom sa rang an jobh. Ach tá sí na colla. Dúir tá cúnach am í rúiseacht. Dúis sé suas a gobnit. Dúis sé. Cén tá me? Sin ceist anhá agus beidir go dúir tus a cúnachain an tám I léamh. Fan go mreanú ar a glog anseo le mo híamh. Nis, má chan tú súil ar a glog seo, túir tú fi deara gúil an láimh fhada ag a dóiag agus an láimh jaar ag a de. Cén tám é? Breanir. Dechlog. Anhá gobnid, tá sé an dechlog. Maar nuair a bhíonn an láimh fhada ag a dóiag agus an láimh jaar ag a de, tá sé an dechlog. Tríar mas ceannaín eile, is na bí breanú. Timppel, timppel, timppel. Nis, tá cad a breanú ríist. Tá an láimh fhada ag a dóiag agus an láimh jaar ag a haon. Cén tá me? Híanachlog. Anhá! I raibrata samach a sin Somália? Mathú. Tríar mas ceannaín eile. Tá cad a breanú ríist. Tá an láimh fhada ag a dóiag agus an láimh jaar ag a dó. Cén tá me? A gobnid? Dóchlog? Tá an ceartad. Rutas a ceart? Nuair a bhíonn an láimh fhada ag a dóiag agus an láimh jaar ag a dó, tá sé an dóchlog. Tríar mas ceann eile. Go bhálach a ríist. Nis. Ceann deire, bhfuil muid réin. Feic tú breanú. Tá an láimh fhada ag a dóiag agus an láimh jaar ag a cear. Cén tá me gobnit? Cúigechlog? Breanú ríist. Tá an láimh fhada ag a dóiag agus an láimh jaar ag a ceathair. Cearachlog? Ítach, tá sé an cearachlog. Tá an láimh fhada ag a dóiag agus an láimh jaar ag a cear. Nis, tá sé ná met a gáil a chola ríist a gobnit. Ok, slán. Iwa. Sí an bhá léamh an chléig nach bhfuil. Nis, I bhfuair a chléig tá 60 númad. Agus is omí rud tá tú nána dhéine in nuair a chléig. Ach, fan go bhheicimiid, cimid rud a tamid in nána dhéine in númad amháin, nó cimid rud tamid nána dhéine I lean númad. Agus tá tus an nán amadóir úsáid, amadóir uimhe, nó amadóir ar a bhón nó ar uireadóir. Tá misisiáil an líróid seo a chatha. Fan go bhheicimiid, cecha minic tamid an anna cha, agus bre ar a ríist, tíbhaiste go lean númad. Bhfuil tú ré? A haon, a dó, a trí, a ceathair, a cúig, a sé, a seacht, a hácht, a naoi, a de, a haoineag, a dóiag, a trídeag, a ceathairdeag. Táid a líne a chatha agus bretheir go minic.